Uroe nyoe bak tanyoe hana lé budaya jak cat kuah keu teutangga, jak lakée apui, jak cok ie. Hana lé. Meunyoe dilée masa dara-dara lôn ngon ureuëng siblah rumoh nyan, tapeujeuet mutang breueh-breueh meuseucupak meuseugantang, dang-dang takoh padé, dang-dang tapéh kacang, dang-dang tableuet kacang tanoh taboh keudée. Dang-dang tapeujeuet, jinoe hana lé. Deungon alasan mandiri uroe nyoe tanyoe talupakan saudara lingka tanyoe. Lôn na keupeuntengan droe lôn, maka jih bèk neuculok jaroe lôn kiek pha, neukeureuja lagèe gob useuha, nyan ban tapeubuet su ateueh. Rumoh tu ujong nyoe tameungon ujong jih. Nyang meuseuti keudie, tutong rumoh, trok ureuëng ujong jih jak cuh rumoh kah, kah han. Ureuëng lingka nyang kalon teuh. Dak dibuboh teuh lé gob, ureuëng lingka nyang peublah. Jadi bèk tameuhabéh-habéh. Uroe nyoe tanyoe ka dipeubudak lé hareuta. Ka ipeulamét lé péng. Ka ipeulacur teuh lé pangkat dan jabatan tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tameuhayeue-hayeue, tameugawat-gawat, tameutôb-tôb. Tanyoe uroe nyoe seubeutôi jih hana lé tapeucaya keupada Po teu Allah. Kareuna seusunggoh jih udeb tanyoe nyoe, raseuki tanyoe nyoe, maté tanyoe nyoe, lahé tanyoe nyoe atas teukeudi dan atas keuheundak Allah. Hana ureuëng ingin droe gasien. Hana ureuëng ingin droe geubrok hi. Keutika ka hina gob, keutika kah ka rendahkan gob, ka remehkan gob, hana ka boh yum gob, berarti kah hana ka boh yum Po nyang menciptakan alam semesta nyoe, teumasok kah dan lôn. Jadi bèk tameugop-gop, tameujeungeuk-jeungeuk, tameusaweue-saweue. Kasih sayang bak bansa tanyoe hana lé uroe nyoe. Uroe nyoe tanyoe tinggai dalam gampông tapi ka sok kota. Ureuëng dalam kota ka hawa geuudeb lagèe lam gampông. Nyan meunyoe peugah story kata-kata luar biasa. Kelakuan sehari-hari lagèe binatang. Bahkan binatang pih meukalon-kalon hai tabé roe awak nyan. Ui lagèe sidom meusineuk ék bak saboh-saboh puncak. Jimeusambot-sambot, jimeuseunyum-seunyum, jimeutarék-tarék. Tapi tanyoe uroe nyoe hana tem lé membantu-bantu, rumoh ka tapageue. Deungon alasan untuk menghindari kejahatan. Kejahatan pukoe ma keuh. Nyoe na pila rumoh nyan. Kong-kong masen peutah ulèe. Bèk lah lagèe nyan tanyoe. Hanya ilôn kon masalah teuntang awak droe ka like, ka komen. Meusidang pukoe jih ka peugah lôn, nyang penting nyang lôn peugah nyoe ka deungoe. Meuseu keuneuk deungoe bak dakwah uroe nyoe hana lé bah-bah meunan. Bah lawak na dakwah uroe nyoe. Tatulông sidroe-droe ureuëng nyoe deungon kareuna Allah. Bèk deungon kareuna hana meu'oh, hana mangat, hana meukri. Tapi tatulông sidroe-droe ureuëng nyoe deungon tulus até teuh. Bèk tapeu-utang jasa keu gob. Sabab ureuëng nyang tanyoe tulông nyoe, ureuëng nyang tanyoe bantu nyoe, gohlom teuntèe singoh jih nyang tulông tanyoe. Kadang jih nyang poh tanyoe, keubanyakan jih nyang caruh tanyoe, jih nyang ceunuet tanyoe bak takue singoh. Tapi setidak jih, donya nyoe tidak pernah berdusta. Donya nyoe bisa melihat, bisa merasakan, donya nyoe tahu na karma yang akan membalas kebaikan-kebaikan yang pernah tanyoe peubuet. Setidak jih, tanyoe sidroe bui seugot, tanyoe sidroe asèe nyoe na pernah tabi sidroe bu manusia, na pernah tamanusiakan manusia. Na pernah tatulông jih dari teumpat nyang deuk keu teumpat nyang troe. Meunan mantong. Kareuna singoh tanyoe na ureuëng-ureuëng laén nyang akan tulông tanyoe, nyang akan bantu tanyoe, bahkan ureuëng nyang tidak terduga. Nyang hana mungken geutulông tanyoe, geutulông tanyoe, geubantu tanyoe. Karena pertolongannya tidak selamanya dengan uang. Bisa saja dengan kata-kata dan nasihat.